Kaya nyang peudeh that peubuet ya. Ka bloe rukok ka kaya bungku bak keudè Abu Ala. Nyang deungon jih keudè Abu Ala. Trok keudè, keudè Abu Ala trok. Ya Allah. Aneuk teulah jih meunoe. Aneuk teulah jih. Trok rukok ya. Keudè Abu Ala trok. Mai nireng keunan keudè Abu Ali, hana neupeugah bak keudè Abu Ali. Nyang keu aneuk aneuk cerdas. Nyan salah contoh. Salah saboh contoh juga. Ha, nyang hana cerdas. Hana bangai, tapi cara beutôi. Ha, kan? Jadi, gobnyan meugeutreun, meunyoe geutreun, tapi kiban jih, mestinya dia naik. Bèk tapeurugoe ata nyang ka trép nyoe. Ata nyang ka jiôh that 24 meter, bèk sia-sia. Manok seumeter watèe nyan sidom dum, itulah butuh kesabaran. Nyan watèe nyan ka seumiké ngon utak nyang jeureunéh. Nyoe meunyoe kuék ka sidom, memangnya pernah na lam sejarah ureueng maté ka sidom. Na tan baca bak koran na ureueng nam droe maté ka sidom. Kecuali sidom kau bèk keubeue, keubeue kau bèk sidom. Ya, bukan je, paling-paling dikap lé sidom, paling-paling meunyoe malaikat teubiet lah, masa ya bokeh, ya biasa. Tapi óh lheueh nyan bak geulalui nyan trok bak pucôk bau ka maksimal sabar bunoe, geupot lah bau teungku, geukoh punggong jih, geujép jih, itulah hasil buah kesabaran tu manis sekali. Watèe Nabi ditiyueb keunoe, dihina meunoe, dihina meudeh. Bahkan dikheun ahli sihir, ureueng macam dikheun teungku. Sabar beliau. Watèe ilèe di Taif, teungku tuan geuplueng Nabi lagèe ureueng salah, trok bak saboh keubon kurma geupiôh. Apakah beliau mendoakan kejelekan buat umatnya? Tidak. Peue geukheun, "Ya Allah, Nabi lôn beusabar. Nabi lôn beusabar, ya Allah." Maka sabar beliau. Trok sidroe budak teungku jak jôk kurma keu Nabi Muhammad. Ikalon wajah Nabi, ikalon cara bicara Nabi, geuseubut nama Allah, terkagum-kagum beliau nyan. Maka jinoe bak bekas nyan, bak keubon nyan ipeugöt saboh masjid di Taif, namanya Masjid Addas. Nyan na namanya nyang jak jôk kurma nyan. Nyang jak jôk anggô keu Nabi. Ipeugöt saboh Masjid Addas. Macam ilanya, meunyo neujak u Taif, meunyo neujak haji atau umrah. Neujak u Taif, trok keunan tapi neurenungkan, neuduek, neukeunang lewat sejarah nyang neudeungoe bak ceuramah atau bak gurèe nyang teuseubut rot ie mata. Watèe Nabi geutanyoe inan geudong teungku ipat i ateueh nyan bukét manyang. Lé kafé nyan, lé Yahudi nyan, aneuk batèe ubé raya, ineuk gulé ateueh Nabi tu. Ineuk gulé ateueh Nabi. Meunyoe rhot batèe nyan bak adat hana seulamat Rasulullah. Tapi Allah bakal cepat-cepat kirém bantuan. Geukirém malaikat Jibril, geucok aneuk batèe laén lé Jibril geuganjal sineuk aneuk batèe nyan. Meusangkot maka hana jadi rhot, trok meumalam nyoe mantong na. Maka meunyoe jak u Taif, ya, haji atau umrah, silakan. Nyang meunan. Teukeunang teuka Rasulullah, "Ya Allah, lagèe nyoe Nabi lôn ri." Maka pat-pat na nyang teumpat saya utama. Pahit geutesnya perjuangan Rasulullah. Hantom pernah geukheun, "Ya Allah, brat lagoe tanyoe. Meunyo lagèe nyoe model, ya Allah, sang hasé lé pih jok keu lagèe Nabi." Biôh sagai peujuangan nyan. Nabi kiban hantom kheun neujok keu laén lé. Nyang keuh iman Nabi yazidu wala yanqusu. Terus tambah, enggak pernah kurang. Iman geutanyoe manusia, baik iman droe maupun iman ulôn tuan, yazidu wa yanqusu, meutamah dan kureueng, meujai ék, meujai treun. Meunurot meusén. Nyang watèe ék, ben gabuk lé. Han meukeubah ya bah. La ilaha illallah. Subhanallah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. La ilaha illallah. Halo, alah. Di rumoh dalam kama manok, hanjeuet teubiet aneuk miet, hanjeuet tamong. Hana teubiet-teubiet, ya, deungon manok meuratéb. La ilaha illallah. Ma, ayah hana teubiet-teubiet lam kama manok, deungon meuratéb. Ayah ka teungoh ék iman. Watèe treun iman pih meusaboh rumoh, deungon ba aneh tahe, na teuka. Igoe meuseujid, watèe bang maghrib, geujak meuseujid mandum. Igoe nyan dari meuseujid keuluwa rumoh. Oke, oke pula. Nampak dulu, oke, bang, oke, dilon gua. Nyan iman geutanyoe memang meunan, yazidu wa yanqusu. Iman Nabi, yazidu wa la yanqusu. Enggak pernah kurang. Ya, peugah lé Irma Suryani Caniago, Rasulullah tidak sempurna. Pikir lagi aku haji. Ngumang. Jadi, ureueng chik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, hati-hati dalam bertutur kata. Maka jih neudeungoe haba nyan, asoe haba neudeungoe, hana meucéh soe peugah. Unzur ila ma qala wa la tanzur ila man qala. Tadeungoe peue nyang peugah, hana peue peuriksa soe peugah. Karena soe nyang peugah, nyang peugah beutôi. Aneuk droen bak nyang tajak beuet lam Samalanga, baru sithon jak beuet. Watèe woe rumoh peugah ata beutôi. Jeuet tadeungoe peue han? Jeuet tadeungoe peue han? Jeuet, walaupun jih baru sithon jak beuet. Aneuk dilom, kan nyang peugah beutôi. Nyan meunan pedoman deungoe ileumèe jih. Unzur ila ma qala wa la tanzur ila man qala. Jadi bagi ban ka pejabat raya that peugah, ka nyoe aju mandum. Ya, meunan, eh? Jadi ureueng chik kaum mak nyang tuah, kaum ayah berbahagia. Nyan dikabeh geualami. Ha? Geupeumè rot Rasulullah. Abu Thalib gaséh sayang keu Nabi luar biasa, geucok pulang lé Allah. Khadijah, peurumoh nyang sangat teucinta, geucok pulang lé Allah. Hana lé sempurna. Sedih Nabi. Berarti hana lé ureueng nyan mandua, nyan jak dakwah, teugoe, ka abéh lam ulèe, leuhop lam ulèe. Sedih, bayangkan. Leuhop lam ulèe. Nyoe bèk tapeugah tingkat Nabi lé, beuh. Mah, beuh. Tingkat na gurèe tanyoe di gampông tanyoe, goe seumeubeuet, goe balèe, teugoe keunoe u rumoh, ka leuhop-leuhop dua ulèe lam kupiah. Pakon ipoh lé wali santri gara-gara deuet aneuk ipumanö ngon ié lueng. Lôn tanyong sigoe jok beuserentak. Na sedih neupeue han? Sedih. Oh, hana neuk lapor polisi. Nah, mubeuo piti nyoe neuk lapor polisi. Ngon aneuk tanyoe geupeubeuet. Bèk meu-eu, Teungku, bèk meu-eu mumang tanyoe. Sabab hana ureueng nyang sengaja geupoh aneuk tanyoe. Na masalah. Dan geupian na geupoh, bibit geudeuk. Ya tanyong, ya nyang objektif lagèe nyan. Pakon gurèe dua aneuk lhèe imoh? Ya meunan. Bèk jak peuteh apa aneuk miet, aneuk miet, barangkapeue aneuk, peue aneuk droe, peue aneuk lôn cenderung membenarkan dirinya sendiri. Barangkapeue aneuk jih. Hai, ya peugah droe salah. Oh, ban tapeuriksa deuh ka kon meunan Teungku dua. Bèk khém gob buet geutanyoe. Jameun tingkat-tingkat yah droen, yah lôn. Bahkan tingkat geutanyoe nyoe tingkat lôn nyoe. Lôn dayah lôn peugah, lôn peugah geupoh lé gurèe. Nyan han tajeuet peugah, beuna-beuna lôn. Han tajeuet peugah. Karena na peugah nyan geupoh lé gurèe ngon awé bak rueng, sisok aja kumoe sigoe. Kiban model geupoh. Bang eu sikrek lôn peuet, lhèe krek teuk teuka. Nyang meunan keu dua. Nyang gaséh sayang ureueng seumeubeuet. Meunyoe na pih meunan lagèe lôn duga, komunikasi dengan baik. Dai gurèe seumeubeuet nyan manusia cit. Na salah, na salah. Meunyoe ka beutôi-beutôi salah, lakèe meu'ah. Nyang meunan. Ilôn peungalaman sabab na dayah beuh. Nyan jak rot tateupeue aneuk miet, rot tateupeue rot, rot tiamoe lé rot. Ya, karena memang harus tateupeue, kai lakèe. Tapi ridho, tiamoe lé lam kama manoe lé. Ka rot teupeue. Jadi kaum mak nyang meutuah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka geukirém Jibril lé Nabi Muhammad, lé Allah Subhanahu wa Taala. "Jibril, na lôn ya Allah. Malam nyoe hentikan zikir gata. Hana payah meuratéb malam nyoe." "Pakon ya Allah, peue kiamat malam nyoe?" "Kon pane kiamat." "Pakon jih ya Allah?" "Gata treun u donya, jak meurumpok ngon geunaséh lôn, ba keunoe." Jibril hireuen ngon dua. Pih han jeuet teumanyong, Jibril hana meucam geutanyoe. Pih han jeuet teumanyong, "Ya Allah, nabi-nabi laén cuma hana geutanyoe man, moh, kan?" Hana kai nyan bak Jibril han jeuet. Manggok-manggok mantong, "Bereh that Muhammad nyoe, undangan jumpai Allah. U langét undangan. U langét undangan tu." Geutreun geupeungon lé Mikail. Nabi teungoh istirahat geubeudôh lé Jibril. "Muhammad, na lôn Jibril, bangun. Kita berangkat." Tanyoe tajak Muhammad. "Ila aina Jibril?" Ho tajak Jibril? "Ila rabbika." Kepada Tuhanmu. Watèe geudeungoe kalimat "ila rabbika", nyan mandum dua ureueng laén. habéh ureueng nyan di rot ngon batèe, seolah tidak ada. Begitu nikmatnya mengingat Allah. Nyan keunan tamsil untuk tanyoe seumayang. Dek na hék, dek na susah, dek troh, banda dok. Allahu Akbar. Nikmat, nyan gadôh. Maka jih seumayang nyan, nyan mi'raj tanyoe. Mi'raj ureueng mukmin, as-salatu mi'rajul mu'minin. Seumayang nyan mi'raj ureueng iman. Nyan, atau na seumayang, ada mi'raj. Pakriban indah dalam seumayang ibu kan, asai bèk na gangguan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangat ilèe bak keunong ie seumayang. Rhah muka, rhah jaroe, habéh anggota wudu. Akan beda rhah muka biasa ngon rhah muka wudu. Beda, nyan jadi tes. Neuwai blang rhah muka, kon wudu. Tapi di watèe nyang laén, neurhah muka karena wudu, nyan beda. Karena bukan? Karena wudu berkat mengandung doa. Nah, ka beurèh meuntadong seumayang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ulôn tanyong jeuet. Makna bieu-bieu. Bermula segala puja meuwoe kepada Allah. Hamba itu tidak berhak dipuji. Puji-pujian kepada Allah. Allah memuji dirinya sendiri, hamba memuji Tuhannya, Nabi memuji Tuhannya. Mandum meuwoe keu Allah. Nikmat dah seumayang. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladhdallin. Nikmat. Mangat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Mangat dah seumayang. Hana susah lé ibadat. Nyan mi'raj. Ha, karena meunoe, tanyoe ka tapeugah di Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Mandum ureueng hana peugah, hantom tadeungoe bak ureueng ilée saleuem, beutak susah seumayang. Hantom tadeungoe. Nikmat that seumayang, ya. Makanya ibu, asai suara azan dikumandangkan, hana rayeuk laén cuba dua. Meunyoe bak jalan deungon jak atau deungon woe mita laju, nyoe dikeue toh meunasah meuboh. Nyoe dikeue meuseujid toh meuboh. Maka kayém meunan peudron peulông kadang-kadang deungon azan di bak jalan nyoe. Ya, usahakan nyoe dikeue phon meuseujid meuboh piôh. Alhamdulillah, bak meuseujid tanyoe ureueng nyang ibadat jih ramé that bak Allah piôh. Ulôn ka buet fasilitas meunan, cit meunan lôn teumpat ibadat. Galak gob, gleh, na teumpat istirahat, pulang ka na warong, ureueng jôh-jôh, gerak jih, geupreh-preh watèe seumayang. Cit tapreh watèe seumayang, bèk seumayang ipreh teuh. Ya, lagèe kan nyang makan ka meunan, sehingga geumeuseulaweuet bila geumeukeubah, ya bah, dan preh jamaah. Allahumma salli ala sayyidina Nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Kau kayak kemana? Ada nyang meununggu imum, bukan mak gede nunggu. Lalu je lah, murung dah pada kemana? Murung na ni dengar. Ni dengar tak? Nang dah kama gede nunggu kau, kami itu yang anak apa juga, kami urang dia baru dua. Ini teman-teman urang bungong, kau bantu dah. Urang duduk orang. Anak kandung dia dengar azan. Toh bukti hana dideungoe mandum. Dia seumayang gét deh. Naik bangka. Nah. Azan. Trang ureueng azan. Hana trang ureueng deungoe. Pengumuman bantuan, hana trang juga. Betul trang juga. Nyang hana kembali nak rogok. Padahai bila ubé raya tu azan. Hayya 'alas shalah. Kan jarang dideungoe. Dak meudideungoe, ka peugah masa. Pengumuman tuan. Ulôn peugah haba pengumuman, gagah lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana kisi singoh jak meunasah lôn cok breueh bosa lapong ni di bilang lapong. Sigotok lah. Geuplen mit anseb bantuan. Nyang galak, lôn galak, nyang gerogok ni. Bilangnya dah. Bele tanyong sikrek, biasa dia gaba fitnah. Nya bukan? Oh, nya. Mantri ulôn. Nyan tes ke Pak Camat? Mandum. Tes ke bukan kan? Oh, dia malam na bantuan. Na paket Ramadan. Terus besar, minyeuk 2 kilo, boh manok, boh tempe. Sidroe jak patong sideungoe lutén teupok, poh 5 malam jibuka. Untuk nyang tinggai, telepon lôn, mangkok lôn ko. Bu poh 3 jih. Beurangkapat nyang peue gampông bak lôn pidato atau gampông ureueng peugah saban. Ipreh. Atau peugah, sibarang gasoe singoh nyang trok bak kantô Pak Camat atau trok bak rumoh geuchik atau bak kantô geuchik. Boh peue sabab beudisiplin, nyan akan na bantuan. Boh dua lôn awai saja. Tapi dua rakaat sigohlom suboh, ya, kan? Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sigohlom seumayang suboh itu lebih baik daripada dunia dan isinya dunia. Hana mandum ureueng nyang meubuet. Nyoe bukan? Ha, asai bubé fitnah bukan. Watèe saat nyan teungoh-teungoh meunoe. Ngokok kaya. Nyan teuh meunan droen ureueng inong nyang sayang keu cut bang, duek nyan. Sayang, udah duek berat deungon. Nah, udah meunan. Meunurot buet ureueng jago-jago, jago-jago bak leumeng. Ayah kaya azan meunasah. Budak. Mudah lah, memang sayang-sayang kalau lôn merasa gede banding. Iya, bah, habis ya, ada bantai. Malam sayang keudroe cut bang supaya singoh leubeh nyan-nyan di dalam barzakh. Bangunlah suamiku. Ke, ke, ke. Ada kah ibu ni? Ini nyan tengok peuet ko. Mana ko? Gak jaga kedai ko. Kedai tak? Nyan nak gerogok pernah kejadian. Kiban cara mi bahagia di akhirat kan? Nyang jameun ini, meunyoe jameun hana soe protes tu. Bila-bila gampông, muncok mé laju. Seulôn nyang awai mubata ilée, seulôn nyang akhé beudôh meujaga ban teukeujot. Teuma tadua lé, laju tapike limong peukara. Nyan jameun, golai gampông lôn. Masa nyan listrik lom rata na rumoh-rumoh ureueng kaya sagai. Ngon sente saboh gampông, bak geutanyoe pike limong peukara. Meunan si sinoe lôn yakin meunan. Ngon suloh deungon leubeh-leubeh. Uroe nyoe peue alasan lom, man saboh nyan lampu. Ibadat syara Allah. Azan maghrib nanti. Bila pulai, oh, hana tatôp keudè, hana masalah. Repot mungkin meunyo tatôp. Enteuk tengok sebenarnya. Mengapa man tatôp keudè ureueng dah? Ureueng Mesir, meunyo di Arab, ya pasti. Makkah, Madinah, nyang siap meubloe deungon maghrib. Diusir. Maka azan di Mesir Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuleu that dah uloe jih hidup. Nyang ka lheueh meujak-jak kan ka lheueh. Mekah na, Madinah na. Nyang geutanyoe ka maghrib deh. Bau biôh. Kita tanyong bak ureueng, keupeue lôn ka ulôn-ulôn. Awak jih ulôn. Ika keupeue ka jih ulôn-ulôn. Ai, muka ulôn. Soe salah? Keusadaran masing-masing. Hana salah gob rangkau. Masing-masing salah. Droe teuh tasadari, tapeubaikilah, ya. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. Hanjeuet peugah haba dulu. Na bahasa nyan hana muphom lé tanyoe, meunyoe jameun masa Nabi Sulaiman muphom. Ipeugah haba awaknyan, diseru, "Hai, kai bang, hana tajôi lôn itu." Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Ku padang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Hadirin yang berbahagia, inti peristiwa Isra Mi'raj adalah seumayang. Siuroe seumalam limong watèe nyang ka keusimpulan. Asai jih 50. Meunyoe beutôi tapeubuet nyang limong nyan, pahala lagèe 50 watèe. Ma beutôi nyan na geulakèe kureueng? Beutôi. Ha, geulakèe kureueng, sabab geukheun lé Nabi Musa, lakèe kureueng Muhammad dua. Umat lé nyang raya-raya, entah hai pupuk belom mak gata BBU tengah. Pupuk pun buat apa? Tu apa tu? Tinggai limong. Nyan hasé lakèe kureueng bak Allah. Lôn tanyong bak droeneuh. Na murah Allah peue hana? Murah. Dari 50 tinggai limong. Meunyoe tinggai 45, bisa jadi juga, oh, ma, ni tak kureueng Allah. Limong tinggai. Nyan si nyang bloe nyang bak keudè syarat. Nyang beudroe muka, beugok muka, beutanyong muka saban. Itanyong di gok, "Bang, bajèe nyan padum saboh?" "300 rubèe." "50 jih." Cindeng, peue jaweueb? Padum lagèe? "50." Kacok keudroe. Ka peugah ija keudroe. Nyan jigok nyan hana lagèe tampa. Karena tawaran tidak sesuai. Tapi cuba neubayangkan 50 watèe seumayang, geulakèe kureueng, lakèe kureueng, lakèe kureueng, sampai tinggai limong watèe lé Nabi Muhammad. Hana beungèh ngon Allah. Hana neudeungoe bak lé gurèe bak beuet. Nabi Muhammad karena brat that lakèe kureueng seumayang, geuikat lagèe lé Allah. Hana neudeungoe. Beungèh Allah Taala keu Nabi Muhammad, ndak ada juga. Malah watèe tinggai limong watèe na kheun Nabi Musa, "Lakèe kureueng di beuet teuh." Kheun lé Nabi Muhammad, "Han bijéh lé. Malèe lôn. Ka 45 watèe kapeue-kureueng, lakèe lom, lôn takot kapeue-kureueng mandum hana ada seumayang." Meunyoe lôn hana seumayang, mampu hi dia, mampu beda dia ngon awak nyoe. Awak lawa. Tinggai seumayang nol waktu. Keupeue udép? Keupeue udép? Lhèe peukara teungoh tapeubuet, tajok trok mana? Kon bahasa Aceh, cit meunan, tapoleh bahasa Indonesia baru leumoh tu. Pajoh, tapajoh bahasa Aceh. Tu, tu. Paling-paling pajoh tus. Kon bahasa memang meunan bahasa Aceh. Apa malèe deungoe, Bang? Nyang keuji ibu watèe suara azan dikumandangkan, mari kita bergegas. Ha? Pajan meunyeusal deungon baik droe maupun ulôn tuan. Meunyeusal ureueng teuga nyang hana ibadat watèe sakét. Meunyeusal ureueng tuha, ureueng muda watèe tuha. Meunyeusal ureueng kaya watèe gasien. Meunyeusal watèe nyang le keuseumpatan watèe sibuk, watèe sempit. Meunyeusal ureueng sehat watèe sakét. Watèe ka sakét, maunya kita salat lebih banyak. Nggak mungkin. Watèe ka tuha teuh, teubui dak dia beuleuh dak guna. Bupane lom rukuk, dah macam gahi rukuk. Rukuk di kau ku ikut Allah. Ini baca dah ada peugah barang sojit. Ya, di sini tiada kali kita buat. Pasti menyesal tengok. Na tadeungoe lôn, Bapak Pulan seulama sakét cukup teuga keu ibadat. Na tadeungoe? Seulama sakét. Ka sakét pane na lom lé. Allahu Akbar sampai lé dikeue. Allahu Akbar sampai lé. Allahu Akbar. Bak buet lom lé ibadat. Jinoe watèe teuga ibadat. Meuseudeukah jinoe cit, oh, watèe na kaya, watèe na keumampuan. Watèe gasien meuseudeukah. Dak meunan péng lôn, ya, watèe na péng. Dak meunan péng lôn, nyang lagèe-lagèe apa na, seulaweuet buet aja lah. Nyan rhot na péng lôn, yatim, yatim memang, bajèe barô, kubi nyoe, kubi jih, nyan na péng lôn. Tinggai lewat nyan di ngeuhôi tuan, kan, doa keu om, ya. Keu peue, om? Beukaya lôn bantu kah. Ham doa lôn keudroe nyoe. Tekan, meunyoe kau jaga meuturi kah. Nah, krik. Padahai balasan Allah deungon dua hareuta nyan ditajok deungon dua lé malaikat. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, neugantoe, ya Allah, hareuta keu ureueng nyang meunafakahkan di jalan Tuhan. Han gasien ureueng seudeukah. Meudoa lé malaikat, "Ya Allah, neugantoe, ya Allah." Galak ureueng seudeukah, na gasien. Hana pri ureueng seudeukah. Alam seudeukah nyan dapat bala, boleh diberi sedekah tu dapat bala. Seudeukah nyan dapat bala. Rencana pada jalan-jalan jikeuneuk mawöt tu. Hana ada pun ada juk seudeukah makan yang terima lebih. Jiôh bala. Ya. Ya. As-sadaqatu lil fuqara wal masakin. Nyang terutama. Nyang leubeh utama lom kepada keluarga. Adoe, aneuk, ha? Adoe ma teuh, wali teuh, nyang leubeh-leubeh pahala. Pakon? Pakon nyang leubeh pahala tapi kawan nyan? Kawan nyan meunyo hana tapi jeuet beungèh, jeuet peugah-peugah bagoe. Nyang sigoe gob ni jeuet peugah. Hai, bi péng keudroe. Maka bi keudroe. Tuo bukan? Ha, ada pun pergi bi. Meunyoe aneuk keumuen tu ka jeuet peugah. Hai, bi. Man soran lôn. Ha. Lôn mah lôn so. Ha. Adoe yah jih. Oh, mah hai bi. Ha. Nyang keu ureueng nyang leubeh pahala. Ya, tapuwoe nafakah ureueng nyang seudeukah. Tabloe bajèe keu ureueng inong nyang seudeukah. Nyang ureueng agam. Tabloe leukom keu ureueng inong nyang seudeukah. Sabe-sabe lam pahala. Seudeukah keu ureueng inong teuh. Tabloe kitab leubeh lom. Tabloe makanan mangat-mangat pajoh lé aneuk miet. Tanda gaséh sayang tanyoe. Aneuk miet droe tanyoe na pahala. Bèk ikhlas. Bèk ikhlas. Bèk bang kaleue tabloe, ha, pajoh, pajoh. Ha, bèk péng kèe. Ha. Ha, lé habéh pajoh na péng kèe lom, hana kèe lom. Aneuk miet, ya, deungon mak kok kèe-kèe, ya. Ya, ka kaleue péng jimbong. Ha, cok pajoh. Beulah. Ya. Keu aneuk beugaséh sayang. Nabi cukup sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh, sayang kepada keluarga, keu gob sayang pulang keu peurumoh. Maka geuyue nyang Nabi, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu, baguskan adab mereka. Ya, tagaséh sayang keu aneuk gata, tapeugöt adab aneuk gata, beugöt, pajan göt adab aneuk, ada adab yah lé beugöt. Teuta u rumoh, "Assalamualaikum." Teubiet di rumoh, "Assalamualaikum." Talakée idin, "Hao ka mak aneuk miet lôn, na lôn jeuet bang, lôn jak lé beuh." Hana wajéb, tapi adab. Itanyong lé gob, itanyong lé aneuk, "Mak, yah hao?" Ka geujak aneuk, nyang meukat. Ka meukat laki neuh, ka geujak panto neuh, ka geujak u glé neuh, ka geujak u keubon neuh. Dah terserah apapun profesi geutanyoe, meuadab dalam rumah tangga. Ureueng inong merasa dihargai. Ladôm ureueng agam itanyong lé ureueng inong geuh, "Ham jak jubah, peue lé ka tukang peuriksa, peue polisi kah?" Itanyong hana jih. Nyan inong gob tanyong, sigoe dia 16 goe jeuet. Nyang meunan keujadian di Amerika Serikat. Di Amerika ka baru dia. Nyang meunan lah, nyang meunan. Ureueng inong meunan cit. Ya, ureueng inong. Idra meunan cit, bèk meunyanyi keu ureueng agam. Meusi awai geuwoe, alhamdulillah. Bèk na bahasa nyang meukeutiek bacut. Awai ureueng nyoe geulumpoe sama keulap nyan. Nyan pih saboh macam ureueng inong. Watèe teulat oh, peue hana muphom lé atoran. Nyan hak po. Manyak, manyak, boy, manyak, manyak. Aneuk miet ka limong boh, manyak itu. Nyang jeuet peureulèe ileumèe. Mandum peureulèe ileumèe. Ileumèe meurumoh tangga. Nyang jeuet ureueng awai, ureueng syiek tanyoe, aneuk dara, watèe trok linto, watèe keuneuk meukawen, geupeurunoe nyan. Nyang seulaén jak beuet memang peurunoe. Aneuk gata akan bergaul ngon ureueng nyang aséng ngon gata beurasakan. Tutur katamu, adabmu, kesopanan jaga baik-baik. Geupeurunoe bak aneuk. Bèk na gata sifeuet bingkeng ngon lakoe, walau deuk bak saboh watèe. Sifeuet ghazab nyan hana gèt. Bak ureueng agam bèk duek sifeuet ghazab, ancô ureueng inong. Hai dipeuna inong nyang duek sifeuet ghazab bak ureueng agam. Apa ghazab? Marah bukan pada tempatnya. Hana peue-peue ka bingkeng. Nyan hai dipeuna inong kan? Nyang iduek ghazab bak ureueng inong, duroh ureueng agam. Maknanya keseimbangan dah peugah mandua. Ureueng inong peugah akai, ureueng agam peugah akai, dah menyebut. Ureueng inong nyoe tagaséh, tasayang, ureueng inong nyoe leumbut. Beda peugasa. Nanti gasa ureueng inong. Nggak ada wibawa tanyoe. Nyang meunan geupeurunoe. Nyang keujeuet Nabi Daud jameun geumeudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk saleh. Bèk neubi keu lôn, ya Allah, aneuk nyang watèe rayeuk jih lôn yö keu jih." Nyan ka trok masa. Ka trok masa tu, "Ya Allah, neubi aneuk keu lôn aneuk nyang saleh. Bèk neubi keu lôn aneuk watèe rayeuk jih lôn yö keu jih." Nyoe ka na ureueng syiek nyang yö keu aneuk. Iwoe malam 4 poh 3 malam digreng-greng honda meuganggu gob saboh gampông, ka neupot igantoe watèe peugah di Jepang na pakai. Ngon tiang listrik gantoe. Bok, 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 meunan su. Ikheun lé yah nyang ka iwoe, kutanyong saja malam nyoe, kutanyong saja tiep-tiep malam di biet. Di teungoh peuet baru iwoe. Beutôi, mai bèk neutanyong sapeue intan rumoh. Sapeue bèk tanyong. Ya that. Nyan ka trok masa nyoe. Hana bak droeneuh, na bak laén. Kana keujadian, mudah-mudahan rumoh tangga droeneuh aman. Sapeue nyang tanyong lé yah? Nyang diculom na pernah simalam tiga iwoe ka poh beuet bungong. Hai meupreh lé kamoe angoe-angoe, yah baru tamu geupreh na soe buka pintoe meunyoe iwoe jih. Bang geudeungoe su honda, ka iwoe. Geujeuet poh beuet. Ya Allah. Ban jara ujak u blang teungoh ka mumang tu. Itoe pintoe, buka pintoe, lagèe yue bak doe. Beudôh ya, tuju-tuju mang buka pintoe. Keuneuk tanyong sikrek pane kawoe teulat dah. Awai jih tanyong. Ka peue peuet aneuk lom. Ah, tahe ya. Peue meujaga tu tuha tanyong ka ureueng ka peue peuet aneuk teupeue. Teungoh mumang-mumang nampak. Bibi susah ya. Eh, dak indah weh. Keuneuk tanyong jih ka tanyong lom. Dia peugah kamai. Ha, he, kujaga, kujaga, bèk na tu buka pintoe. Ma, keuneuk tanyong po pane woe ka po peuet ma, itanyong lom. Pakon weh. Geukheun mai. Nyang keu nyan aneuk geutanyoe bèk na turi. Nyang keu jeuet peugah lé gurèe nyan, "Jak beuet, neuyue jak beuet aneuk han patéh. Meugreb neujaga kontrol jak beuet. Idroen awai droen tapi neujaga keudè kupi gob. Jan cok." Kalau peugah lé gurèe sabe, watèe rubông neuwiet, bèk watèe jeuet keu trieng. Meunyo ka jeuet keu trieng neuwiet, iwiet trieng, iwiet ureueng wiet trieng lé trieng. Nyan droen ka iwiet lé aneuk, ha. Nyang jilong hana nyang teupeue lé dapat iwiet ku. Nyan ku. Hana bahagia. Walau le pèng nyan, nyan hana bahagia uleh. Maka yang begitu dibutuhkan dalam kehidupan adalah ketenangan, bukan kesenangan. Peue beda jih? Orang senang belum tentu tenang, tapi orang tenang pasti senang. Karena ketenangan menyangkut dengan jiwa. Jiwa berhubungan dengan spiritual manusia. Baru tenang jiwa kalau hati tenang. Pajan hati tenang, berarti hati beusambung ngon Allah. Jaringan beusambung ngon Allah Subhanahu wa Taala. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Bukan karena material. Maka menyasar kesenangan menyangkut dengan materi, dengan benda. Maka yang doa yang tabaca lé tanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, neubi keupada kamoe hasanah fid dunya. Apa maknanya? Hidayah Allah. Kon péng, kon moto, kon harta. Ya Allah, neubi keupada kamoe bahagia donya. Na dalam hidayah, dalam peutunjuk Allah. Galak ibadat. Seumayang galak, ya deungoe buet galak, buet keubaikan nyang gét-gét galak. Nyan tanda salah saboh tanda, tanyoe gaséh Allah geupeugah lé mong keu teuh. Meusé droeneuh ibu kan galak, na deungoe nyang gét-gét. Deungoe beuet galak. Galak that, ya, karena dayah lom geutanyoe galak. Nyan jadi peugah-peugah sikap nyan memang ada dalam diri kita. Nyan tanda ka geusayang lé Allah. Jadi peugah-peugah. Ha. Nyang hana gaséh lé Allah. Gohlom gaséh payah tamoe-moe Allah neugaséh lom. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Han jadi-jadi, tajak beuet han jadi-jadi. Nyang geugalon tanda, meusé beuet gampông malam Jumat, malam Jumat tapi malam nyan. Habéh na halangan, saya malam beuet, tapi malam teungoh bebas. Malam Jumat nyoe na beuet ka han jadi-jadi. Pakon mak dua hari lama. Mana mungkin dia beuet? Ya, bukan ya, nak sedia dia. Jumat ukeue, ya, dua ekor ke beuet. Ha, jadi beuet. Malam Jumat ukeue, peugah jak, awak inong meuli boh peue, jerit, boh 12 malam meuli dang jerit. Malam Jumat ukeue lom, droe jerit. Pokok jih han jadi-jadi. Malam Jumat ukeue teukeudeh banjir, peue mandum. Nah, nyan gohlom na bagi. Sedangkan tanyoe harôh maté. Harôh tawök bak Allah, apa yang akan kita bawa? Singoh beungoh mantong keuneuk tabeuet singoh beungoh, uroe nyoe ka répot deh. Nyang sikalon dua uroe teuk puasa, nyan gabuk ureueng beulanja dum keubah nyoe, keubah tupung, keubah saka, keubah rurung, keu nyoe, keu jih. Persiapan. Kon data hajat, bukan jeuet. Tapi alangkah baik indahnya kita persiapkan sesuatu yang amat sangat penting untuk Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, pajan mé kejadian Nabi keumarin 27 dah. Dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dalam perjalanan juga mantong na tantangan, deungoe panggilan-panggilan nyang hana meureuet meubeulet watèe Nabi, ya. Nyan di sinan geupeuleumah macam-macam lé Allah Taala. Na pernah geukalon ureueng raya pruet, raya that pruet. Ureueng teuijak keuliléng pruet raya nyan deh. Geupeuleumah bak Nabi. Na nyang geukalon ureueng mamoe bangke, sie na nyang seugar, bangke na, bangke pajoh. Nyan geupeuleumah lé Allah dalam perjalanan Nabi. Na kalon ureueng panen, ureueng gumkoh. Geupanen ikeue timoh likot. Maksud lagèe tanyoe koh padé, koh laju, timoh lom, koh lom, timoh lom. Ayo tak. Meunyoe roh meunan kok mudah lagèe nyoe, lam donya teuka koh. Ah, lam koh jai ureueng. Hanya teuka Jibril lom. Geutanyong lé Jibril, lé Nabi Muhammad, soe nyan Jibril, apa itu? Nyang teungoh panen ukeue timoh lam likot, itu perumpamaan umatmu Muhammad yang bersedekah. Laksana menanam sebuah biji. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai, 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai, 100 biji. Luar biasa pahala sedekah. Na pernah sigoe Saidina Ali watèe geuwoe rumoh dalam keuadaan deuk, geutanyong bak Fatimah. "Fatimah, na makanan beuh?" "Hana, Ali." "Tuan deuk that, hana makanan, lakèe meu'ah, Ali. Péng nyang na pat 6 dirham, reuncana jak bloe kueh keu aneuk tanyoe Hasan dan Husein." Maksud Ali, "Toh lé bloe." Geujok Saidina Ali péng nyan, teubiet. Dalam perjalanan, dalam jiôh geujak, trok hamba Allah sidroe. "Assalamualaikum, Ali." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ali, aneuk lôn ka padub uroe deuk i rumoh. Alai na hamba Allah nyang tem bantu hamba Allah uroe nyoe?" Ngon 6 dirham geujok ureueng nyan. Droe geudeuk, hana miet, hana kueh. Droe awak. Péng ka habéh, kueh hana, woe rumoh. Nyang jeuet keu peurtanyaan geutanyoe, pakri geutijik woe? Geutijik woe. Nyang tanyoe, tijik woe. Yue péng 200 ribèe lé awak inong, pat péng 200 ribèe, 60 breueh, 60 eungkôt, 60 kueh, na deungoe. 60 boh-boh item gasien. Geuh. Yue gob atau rot yue. Tiga Jumat payah taéh meunasah. Bahkan Saidina Ali geujaweueb, geutu'oh karakter ureueng inong Fatimah. Fatimah Zahra, putri Rasulullah. Bukan wanita kasar. Hana teunak-teunak lakoe. Jadi tanyoe lakée meu'ah ibu, droeneuh beuseulamat ubé Allah. Meuteumé tamong syeuruga mandum. Syeuruga droeneuh, watée ka neumeukawen ka meukeuluwarga, nyan neumiyueb tapak gaki lakoe. Nyan peue dongeng? Bukan. Artinya takzim dulu. Selama suami memerintahkan yang baik, wajib taat. Kecuali geuyue nyang mungkar. Umpamanya sidroe ureueng linto geuyue buka aurat ureueng inong. Bék lé pakai jilbab gata, hi tuha bagus. Nyang peureulée gata, lôn galak gata, buka ju ulée, hana peue, jak bak jalan. Kecuali lagée-lagée nyan hana tataat. Selama tidak memerintahkan yang maksiat, maka nyan wajib taat kepada suami. Nyan meunan ibu nyang berbahagia. Jadi, ramé ureueng inong lam nuraka, peugah Rasulullah bak sahabat, watée Nabi geumi'raj. Geuceurita bak sahabat. Lôn tuan geubri keulebihan lé Allah, diajak berjalan oleh malaikat melihat syurga. Penghuninya rata-rata laki-laki, sedikit wanita. Neupeuleumah nuraka, penghuninya rata-rata wanita, sedikit laki-laki. Ditanyong lé sahabat, "Apakah mereka tidak taat, ya Rasulullah?" Ureueng inong peue hana taat? Geujaweueb lé Nabi, "Leubeh taat ureueng inong ureueng agam, tapi pakon jeuet ka asoe nuraka?" Geujaweueb lé Nabi, "Hunna yakfurnal ashir." Kaum perempuan itu sedikit sekali yang berterima kasih kepada suaminya. Kayém meu'ah lakoe. 10 boh permintaan sikureueng nyang ka geupenuhi. Saboh nyang hana geupenuhi, nyan saboh nyan meunyenyet meulamoh. Nyang hana bloe, pane bloe, lôn ka tuwoe, lôn baleueng ka tuha, peue jih? I rumoh hana pat, i peutaba keudè, gob rumoh, i bak lawét. Gob bloe keudè bak, nyan peue Beusaba that jeuet, banjaran jeuet. Peukawé kah, peukawé lôn. Daripada tumpong tu. Péng meukeurukok tai, dapat keudè tu boh. Saidina Ali han beungèh tu. Ali, peue neubloe unta saboh? Hana péng lôn ba. Kon bloe ha, hana péng hana bloe. Ilôn péng, péng droe, péng bloe puan. Memang nyan jeuet tabloe hana péng. Keu meunyo na niet neubloe lôn puta. Ha, rupanya meunan. Ilôn peureulèe unta nyoe buka lagu. Hana péng, hana peukara. Nyan geupeuglah meudarat ureueng nyan, ya, tadi ilôn. Droe meudarat. Buka jadi lah bloe unta saboh, péng hana, muta. Unta nyang lé Saidina Ali pajan lôn bayeue, pajan na péng bayeue. Uma, uma ngat muta meunan. Pajan na péng bayeue, pajan hana péng bayeue. Meunyo Ui, keudè nyoe ureueng meukat meunan mudang, hana peue, pih payah tôp keudè tu. Meunyo awak teuh, cit hai, awak utang, meugalak ureueng Aceh uteuen. Asai lé mutang, galak uteuen jak. Paleng payah tunggè utang, beutôi. Dan beuingat utang nyan brat. Brat that utang. Nabi peureunah han geuseumayang manyét nyang na utang na teutanggong. Kira enteng, bèk bangka meuninggai ureueng bak teumpat dan utang nyoe, alhamdulillah, beureh dah ka beureh utang lom. Bangka meuninggai ureueng utang. Payah ayah bayi bak keuluwarga. Dan bagi maya-maya utang. Mau utang Cina, Abu Idris, mampu tuléh lagi dah utang Cina na bayar. Buet na kafé wajéb bayeue, mudah. Peulom Cina, Cina nanti kadang-kadang kita Islam. Jadi, ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, ka geumutang, na barang, geuputang, na barang. Tahu barang, nyang keu barang utang, deh, geuman. Kon mutang pulan, barang na ikeue. Nyang uroe nyoe, kana ureueng bloe barang, tapi hana ikeue. Peue teuma? Sai robot. Atau robot sai. Nyan apa dah tabeli dikheun keu ayat Quran. Nyan sai robot. Nyan aplikasi baru nyang cipta di kafe. Hukum jih ada. Karena kenapa? Transaksinya tidak jelas. Ada orang yang terzalimi. Ada pengaruh engkau. Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Asai judi, Allah nyang that. Mesir, ureueng Arab kheun khimar. Ureueng tanyoe kheun judi, buntut, macam-macam lah, nan kemudian. Asai Arab hareuem, khamar. Ureueng nyoe macam-macam tu yang sejenis. Ya, nyang induk jih khamar. Nyang saban lagèe ureueng kheun sayur. Sayur induk. Peue rumpun, ya sayur. Peue mayang, ya sayur. Benteng lé gob nyoe. Ilôn hana tông baju barat nyoe. Peue cit, sabé ayah na, sabu-sabu. Ilôn hana tông baju sayur, baplueng na baju. Ya. Nah, jadi, peujiôhlah supaya singoh bèk geupeuhareuem nyang lazat nikmat di akhirat Allah. Artinya, han geubi, mana geupeuhareuem han geubi. Nah. Jadi, beurangkat Saidina Ali ka na unta saboh, barang Nabi. Trok u laén lom, gampông lom. Ali mita ya, nyan peue unta, eh? Nyan unta, lôn peubloe. Ha, galak. Ha, meunyo na ureueng bloe, lôn peubloe. Padub yum? 300 dirham. Ka jeuet lôn peureulèe that unta Ali. Geuh, ujong pèk. Ha, lôn peubloe unta keudroe nyan saboh. Unta nyang warna bulat, jeunèh keulamin lagèe nyoe, deungon yum 300 dirham. Ka lôn bloe unta, ka seuleusai. Pèng geujok gob na padum? Kiban cara deungon beuet. Padum pèng geujok gob na Saidina Ali? Ha? 16? 6 dirham. Ha. Geumutang-mutang? Geulalu peugah. Geumutang-mutang 100 dirham. Geupeubloe padum tayong? 300. Buta Saidina Ali jak bak rumoh Nabi, teutap jak bak rumoh Nabi nyang mita makanan. Trok bak rumoh Nabi, baru trok bak pintoe Nabi saleuem, lheueh geujaweueb saleuem lé Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi, "Ali, na lôn ya Rasulullah." "Hai, peue nyang gata alami uroe nyoe, peue tapeugah lé gata, peue lôn peugah lé lôn?" Teukeujot Saidina Ali. Pakri geuteupeue Nabi. Nyan keuh nyan keuleubehan Rasulullah. Nabi Muhammad nyang hana ipeugah, nyang ipeugah hana sempurna lé Irma Suryani. Rasulullah tidak sempurna. Ya, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Meugeukalon tan peue-peue Saidina Ali geuteupeue lé Rasulullah. Geukheun lé Saidina Ali leubeh gèt droen peugah, "Ya Rasulullah." Geukheun lé Saidina, lé Nabi Muhammad, "Ali, na taturi ureueng nyang tabi seudeukah lé gata bak beungoh 6 dirham?" "Hana, ya Rasulullah, Allah yang, ya, dan Rasul yang mengenal siapa beliau." Nyan malaikat Jibril, Ali. "Nyang peutang-utang keu lôn soe, ya Rasulullah?" Nyan Mikail. "Nyang bloe unta lôn soe, ya Rasulullah?" Nyan Israfil. "Pakon malaikat-malaikat nyan geujak bak lôn, ya Rasulullah?" "Allah mengutus mereka." "Keupeue, ya Rasulullah?" "Untuk menguji engkau. Apakah kamu rela mau bersedekah dikala kamu dalam kemiskinan?" Nyan keuh mementingkan orang lain daripada diri sendiri. Nyan akhlak nyang utama. Peureulèe keu gob, droe teuka deuk-deuk, na ureueng leubeh deuk laju keu gob. Nyan tinggi that akhlak. Memang payah takeureuja, ileumèe hana tasom. Mungken lôn kadang hai lôn peubuet, lakèe doa beuet. Kadang droen hai lôn peubuet, maka ileumèe peureulèe tadeungoe. Teungoh neukeuneuk pajoh bu trok jamèe, ureueng gasien, ureueng batèe, ngon até geukalon. Ka geujak lé Allah Taala ka trok keu rumoh droen, bu citok droen nyang ka lôn pajoh. Sang-sang lôn pike lôn mandum dia akan taweuek dua, dah han tabi mandum, tamong teungku, neuduek. Pasti rot taweuek. Nyang meunan, maka ileumèe nyang peureulèe. Ureueng chik nyang berbahagia, geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, utang baki nyoe utang malaikat, ilôn gohlom bayeue." "Hana payah bayeue utang malaikat. Malaikat geupeu pèng. Nyan raseuki gata ata Allah." Nyang meunan dum cita-cita nyan jai that mi ayah berbahagia. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geumeudoa lom lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn harta nyang haleue. Bèk neubi keu lôn harta, meunyo gara-gara harta nyan lôn jiôh ngon droen." Nyan hikmah. Neumeudoa meulakèe kaya, silakan, nyang tham agama. "Ya Allah, neupeukaya lôn. Bila dengan kekayaan nyan lôn bantu agama droen. Lôn bantu agama nyang na i gampông lôn, lôn bantu pengajian, bantu dayah, lôn bantu aneuk yatim. Tapi bila mana gara-gara harta nyan lôn jiôh ngon droeneuh, ka jeuet lagèe udép lôn, ya Allah, bila peureulèe neupeugasien mantong." Nyang meunan. Ureueng Islam jeuet meudoa kaya na that. Man jeuet kaya ureueng Islam jeuet. Saboh jeuet. Geupeugah lé Nabi ureueng Islam jeuet gasien mandum, nyang ureueng gasien mandum ka cukup paih daripada paih. Mandum dah gasien meh. Peue ta keuneuk peugah. Bèk neupeugah lé dakwah menyambut Ramadan, Isra Mi'raj, meudakwah malok na jadi peugah. Nyang gasien mandum nyan peugah lé Al-Amin, bak keuchik, keuneuk peugah dakwah. Hana péng nyan. Meuson hana gata sawa. Mana peugah, dah peuduek tem dah meuson. Peureulèe beuna kaya. Ureueng gampông dek kaya, beuna rahmat keu ureueng gasien. Ureueng gasien dek isyarat kaya, ya Allah, beuseunang dak keu ureueng kaya. Beuseunang, bèk beurok kai kana kaya gob. Ureueng gasien, ha, beusaba. Ureueng kaya beudermawan. Nyang tuntutan agama. Ya? Meunyoe gasien mandum, meunasah bocor. Maksud dari gesek. Ya, rumoh nyang awai nyang ada ibu-ibu, ha, geujak bak keuchik, geubeuet, ada gesek lapan ôn. Bak dang-dang imum kan ka bocor. Nanti ujeuen, ujeuen lam kupiah imum cuma. Keu lhèe buet boh tamong dalam. Jih ie lé luwa na, untuk lôn jok seng. Lé jih ie mé bak dapu, macam bak dapu lôn. Mé pikir lé panitia, seng bak dapu bak. Tu bak dapu, peuleumah nasi eu lagèe. Padahai na seng tu. Nyoe bina ie jih lam malangong kuah lé tamong lam kuah. Kiban dah bantu kak. Memang kaya na tanggung jaweueb. Ureueng kaya singoh teulat tamong syeuruga dibanding ureueng gasien. Teulat, antri lé. Karena bukan? Meunyoe harta dua macam, ada yang dari mana ke mana kau belanjakan. Ya? Ya, min aina ila aina. Dari pane ho ke ba. Nyan ureueng kaya. Beda bukan ada sahabat Nabi teulat tamong syeuruga. Geulèe Nabi, sahabat lôn, salah satu sahabat lôn yang teulat tamong syeuruga, Abdurrahman bin Auf, karena beliau kaya. Di antara nabi-nabi yang teulat tamong syeuruga, Nabi Sulaiman, karena beliau kaya. Hana masalah ni, hana masalah, geupeuriksa. Antri lé, man antri Nabi, hana masalah, pasti tamong. Antri teuh, teumeubuet. Hék antri, hana tamong lom. Lagèe teuh antri minyeuk bak galon. Habéh trok giliran teuh, makin mana buka habéh. Ha, ya. Jadi, asai beutôi, hana masalah. Peureulèe lah kaya. Ya kan? Na peurintah jak wajib, nyan gasien ibadah jak. Na peurintah tulông fakir miskin, meunyoe gasien mandum, ibadah mandum. Ha, maka jeuet tameudoa bak kaya, tapi tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ngon kaya nyan lôn meutamah ye keu droeneuh, beutôi lôn ngon droeneuh." Ureueng nyang berbahagia selanjutnya geumeudoa lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong watèe, nyang kubagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Bagah putéh ôk gohlom trok watèe. Umu 23 barô linto. Teuh buka geupiah, nam ôn nyang seulamat ôk itam, laén putéh dum apa. Bu ureueng inong. Kana inong cerewet. Ureueng inong jeuet jimeudoa meunan, "Ya Allah, neubi linto barô keu lôn nyang saleh. Bèk neubi linto keu lôn nyang bagah that putéh ôk lôn." Jeuet jimeudoa ureueng inong. Ata kon ureueng agam mantong nyang na hak meumiléh. Ureueng inong na cit hak. Bukan dipilih, juga bisa memilih. Bukan asai trok. Tueng mandum. Nah, ha? Awak peuhabéh-habéh rukok ya tuan keupeue. Nah, lian ada pada hana. Sakét pruet, beutôi keu ayah dia itu, keu teubiet. Keupeue meunan meuntée. Walau gasien asai na adab, hana masalah. Adab boleh. Ka. Yang terakhir, geumeudoa lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn tetangga beugöt, nyang gèt tetangga." Kiban tetangga nyang gèt, bèk sampai neubi keu lôn tetangga, brok-brok lôn di diri ban saboh nyan nyang peugah, nyang gèt lôn isoe. Ya, meunan nyan lam ileumèe, lam jeulaih-jeulaih nyan keunan. Nyang mandum nyan nyang teupeugah tanyoe mi, nyoe lam buleuen nyoe peunteng that teujaga. Akai beugöt silaturahmi beupanyang, nyang buleuen Syakban nyoe. Ha? Buleuen Syakban sudah sabot Ramadhan. Beugleh tuboh lahé batén, silaturahmi bèk musoh ngon gob. Oleh nyan bèk deundam, bèk dengki. Bèk kuba haba fitnah, bèk rugoe taibadat. Nyang buleuen nyoe, ya, buleuen nyoe. Inoe kon tajaga. Ma buleuen laén jeuet, hana cit, leubeh-leubeh buleuen nyoe. Ya, jadi, lhèe boh tanda ciri ureueng nyang akan jeuet keu penghuni syeuruga Allah. Bahkan le mi, leubeh kureueng jai that tapeugah, leubeh kureueng meunan peuet boh dan tapeugah. Bèk lhèe pih niet that tapeugah. Kira gurôh droe lam kawan. Nyang buleuen Syakban jaga beugöt. Karena mangat siap tanyoe, fisik, mental mangat siap tasambot Ramadhan. Meunyoe siap fisik, mental, hana siap mental, hampai na ibadat. Beutôi-beutôi lom. Siap mental, hana siap fisik, hai neuk taraweh, hai neuk puasa. Beusiap fisik dan mental. Beugleh lahé batén. Dan salah saboh daripada tanda ureueng jeuet asoe syeuruga Allah singoh di akhirat adalah yang pertama, teupeugah bunoe mi, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Neusaba, nyan mangat peugah haba nyan mangat deungoe, peubuet. Peubuet hék. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Walaupun brok gob keu geutanyoe, beu neusaba. Nyang peureulée syeuruga Allah, nyang geujak meuhai syeuruga. Ipeugah lé gob nyawa si peulan jih teunak rhoi keu grob. Hana peue-peue. Hana iteupeue, hana iteupeue, hai peugah. Bak meunan nyan. Bèk peugah hu jeuet lagèe bensin. Bèk peugah nyawa asal peulan jih, geuh deungon beli-beli. Nyep, nyep, bagi. Kumomoh. Bèk na momoh lagèe nyan gua tadi. Nyang keudua, nyang keudua, buroh lôn mandum, buroh lôn. Asoe syeuruga, ya. Nyang keudua, sil man qata'ak. Menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan dengan sama, beuneutem. Memang bangai kira lé gob, bangai kira lé gob, bah bangai lé. Ha, nyang mana ibu? Hai jak badan, tapi ni jak lé. Meuninggai ureueng syik droe kan, lingke ho laén jak. Peukawen aneuk droe. Lhèe uroe teuk keuneuk meukawen, na ho saja jak. Keurai jih dua rumoh tayong. Meuseu na meunan. Dan saba. Cit han jak, na peugah keu awai, teutap han jak. Geureutam keujadian di rumoh jih, meuninggai yah jih. Ban beungoh ka trok nyoe. Neumé piampoh-piampoh. Jak sampoh leuen. Na ureueng tayong, na ureueng peudeh, di kandran peudeh awak laén lom. Hom jak ka. Meujak bak rumoh nyan keu na musibah, ayah ibu nyan meuninggai. Hai! Peue tuan nyoe peue ka beungai droeneuh? Peue ka meunan? Mak droeneuh meuninggai ureueng nyan mantong meuija. Nyoe peue kawén aneuk ya weh mantong. Nyan teuma na ata peugah meunoe. Nyan na teungku, hana padahai. Bagoe, na ata nyang lam nyan. Jin beujang gadôh di kiamat. Bangai that keunan bak ma droe neujak, bak ayah gob neujak. Hana peue-peue. Hana geujak bak lôn, jak bak gobnyan, ya, gobnyan hana geujak bak lôn, lôn jak bak gobnyan. Nah, beda dua. Nyan meunan jôk ilmu bak jak droe. Nyang teumeulai geude oh uroe bak geuduek nyan. Na ureueng model nyan, lé geuseumeurah. Hana geuteumé até, ya, peugah nyan, ya, that droe dilée. Hana geuteumé até aja. Nyan model-model jameun na, anu, nyan keunan peurangoe Ummu Jamil jameun inong Abu Lahab. Asai kalon Nabi Muhammad ramé ureueng peungikot-peungikot nyan dija tu'um muka-muka mirah. Ipeungaruh jih lakoe Abi Lahab. Abi Lahab jih golom ipeungaruh jih ka mirah muka, nyang geuyue keu Lahab. Meugubu-gubu lé. Nyan kayée nyan hana jikalon lagée gob seunang. Akur gob ka beungéh jih. Neujak aju droe ka nyan rhom-rhom. Kalon nyan sampai geuhnyan ureueng teungoh berduka, teungoh bergabung, yah geupeuninggai. Terbantu that ngon trok droe, ngon aneuk neuba. Ha? Sampôh bloe-bloe, leueng tika-tika, ka trok jamé, peuduek u kursi-kursi. Ya angkot ié, meunyo silah ié jeuet angkot dari mall. Ya, dek na pahala. Tapi kon dia usaha, kon dia ngajak-ngajak nyan. Tulus kita berbuat. Gohlom teuntée tamong syeuruga nyan teungku bak yakin seumayang. Tapi meunyoe hana seumayang, ka teuntée neuraka. Nyoe, nyoe, biar balik, balik, nyoe jawab, ah. Bèk masalah dia. Lôn ulang sikali. Gohlom teuntée tatamong syeuruga, teungku meutuah, ka teuntée tamong syeuruga ngon ibadat teuga that, teumasuk seumayang rajin. Baik seumayang wajéb maupun seumayang sunat, gohlom teuntée. Tapi ka teuntée tamong neuraka meunyoe hana taseumayang. Bisa jadi gara-gara nyan buet neubuet biôh. Gara-gara nyan Allah ridha keu droe asoe syeuruga. Akan neukalon singoh peunghuni syeuruga gara-gara cok geubi ié sagai keu asèe nyang sedang terjulur lidahnya karena kehausan. Meuteumé tamong syeuruga, rahmat Allah. Dan akan tateumé kalon singoh di akhirat, ureueng inong tamong neuraka karena geusiksa saboh mie tamong neuraka. Padahai gobnyan ureueng ibadat. Kuasa Allah. Nyang geupeunting that beuridha Allah. Nyang geukheun sabe lé gurèe, bak meunasah, bak meuseujid, dan sebagainya. Meuteumé deungoe. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyang sabe-sabe baca gurèe. "Ilahi anta maksudi." Oh, Po lôn, droe tujuan lôn. Ada tujuan laén. Allah tujuan deh. Maka tanyoe taudép lam donya, beutrok tujuan geutanyoe meurumpok ngon Allah di akhirat. Hana keuseunangan keucuali singoh keuseunangan lam syeuruga, meulihat Allah dalam syeuruga. Walau Allah hana lam syeuruga, geutanyoe sagai lam syeuruga. Geutanyoe lam syeuruga, kon Allah lam syeuruga. Geutanyoe kalon Allah lam syeuruga, karena Allah tidak menghendaki kepada tempat. Nyang meunan bicara jih. Nikmat that, takalon Allah. Ha, jadi ureuëng puasa singoh dua kegembiraan. Yang pertama, inda iftarihi, watée tabuka puasa. Yang kedua, inda liqa'i rabbih, ketika bertemu dengan Tuhan. Teuta Allah singoh di akhirat, nikmat lazat hana laén nyang nikmat dan lazat kecuali melihat Allah di dalam syurga. Maksud jih geutanyoe, kata lampu. Ha, bèk singoh ka salah peugah. Bukan Gusti, Tuhan juga ada. Hana teumpat Tuhan. Karena syurga nyan teupeugah lé Allah. Mandum-mandum nyan awai-awai that. Hana, dudoe na. Meunyo Allah, Allah itu kadim. Ka awai na. Pajan na, hana tangai. Kana, cit lam kana, nyang keu bahasa Aceh. Ha, nyan bèk meugeusé nyan. Ha? Allah wujud sabe-sabe. Nyang keu kheun wujud hakiki. Geutanyoe wujud, wujud idhafi. Tanyoe sabe bak wujud Allah. Ha. Na geutanyoe, kon na Allah, kon karena na geutanyoe. Bèk balik. Na geutanyoe karena Allah. Ya, meunan. Allah nyan makhluk, Allah nyan Khalik, geutanyoe makhluk. Bèk balik. Allah nyan Khalik, geutanyoe makhluk. Nah, berarti makhluk yang diciptakan, sedangkan Khalik pencipta. Allah Subhanahu wa Taala wujud yang zatnya adalah hayyun baqin, sabe-sabe udép, hana batai. Malam syeuruga, syeuruga na kekal tunggu istri. Kekal. Uni syeuruga kekal, kekal dalam Quran Allah, "Khalidina fiha abada." Mang kekal kiban? Beda. Beda kekal syeuruga, kekal neuraka ngon kekal droe Allah. Syeuruga nyoe geupeukeukal lé Allah. Ha, neuraka bagi kafé geupeukeukal lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, geupeukeukal. Kekal yang hakiki adalah kekalnya Allah Subhanahu wa Taala. Ya, benar, ya. Jadi, baqiyun hakiki nyan Allah. Sementara makhluk nyan baqiyun idhafi, termasuk syeuruga dan neraka. Man nyang na batai? Wallahu alam. Ya, meunan ni. Ya, supaya mangat geutueng ibadat. Bèk salah iktikeuet keu po, keu Allah. Ada peugah Allah di langèt. Nyoe Allah di langèt. Nanti taduek-duek, tapi keudroe-droe, tempat taduek-duek, keu rumoh, tapi inong, tapi agam. Nyoe langèt Tuhan. Bagi mana? Hai, bukla maté merek peugah, ya, cok teumé langèt, berarti Tuhan deh. Nah, bubuk merek deh. Mau merek tu deh, yang tapi keudroe-droe, keudroe. Kon, kon, kon meunan. Tuhan hana teumpat. Man pakon doa langèt, apa pakon ngajok merek? Keudeh juga ajok merek. Ideh teumpat limong seumayang, kon dalam arti Allah ideh. Lagèe Allah neujak Muhammad, Nabi Musa u Bukét Tursina. Bukét Tursina. Apakah Allah di Bukét Tursina? Tidak. Nabi Musa neumarit ngon Allah di Bukét Tursina. Nabi Musa di Bukét Tursina, bukan Allah. Ya, benar, ya? Kon Allah di Bukét Tursina, Nabi Musa di Bukét Tursina. Ya, maka neumarit Allah ban deungoe. Kiban cara deungoe? Kon lagèe deungoe tanyoe, kon lagèe suara tanyoe. Karena narit Allah Subhanahu wa Taala la harfin wala sautin. Hana meuhuruf, hana meusuara. La lafdin, hana meulafaz. Ya, wallahu alam, ya. Jadi, watèe meunan keu kamri teuh, mumang teuh, kiban cara Allah hana takalon, hana jaroe, hana gaki, hana idong, hana nyoe, hana jih. Keusimpulan jih, dudoe tanyong lé ureueng kiban jih Allah. Nyan baru tajaweueb, "Wallahu a'lam bizatihi." Nyan bèk leubeh lé peugah. Meujawa ureueng deungoe. Ureueng-ureueng peugah meujawa ureueng. Ya, kan? Nyan iya tu. Masalah tauhid, hana jeuet peugah barang-barang keuho, kecuali ureueng peugah ureueng ahli, ureueng deungoe pih ureueng ahli. Kaum nyang tuha, kaum nyang berbahagia, mungkin nyoe oh na mantong dasar biôk nyan hana peue-peue, ya. Penting tayakin, Allah nyoe Khalik, geutanyoe nyoe makhluk, Allah pencipta, Allah kaya, geutanyoe kaya, geupeukaya lé Allah. Peue beda kaya makhluk ngon kaya Allah? Kaya geutanyoe peureulèe teuka Allah. Kaya Allah hana peureulèe geutanyoe. Ya, ubena makhluk mandum membutuhkan Allah. Ya, meunan tu. Ya. Allah hana peureulèe kepada geutanyoe dan Allah kaya that-that, nyan nan istighnanya Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, selanjutnya bacut Ibu yang terakhir, ulôn sampaikan. Ya. Jadi, صل من قطعت, hubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan dia ka sambung. Ya, insya Allah tu juga. Nyang keulhèe. Ya, meupoin lé mangat hafai dan wo. Leubeh-leubeh nyang teujadi lam buleuen Syakban nyoe, untuk menghadapi Ramadan. وأعط, ya, من حرمك. Bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Dan yang dia apa? Dia lebih. Ha, kak pinjam Honda tak pinjam kedai. Bèk Honda baleurah dah. Baleurah jeuet bi. Nyang kutok jeuet. Nabi teh apa dua bak ka nami. Ha, neupreh RBT dah. Ha, hana RBT. Ha, ya hana tengok ni dah. Bukan dia ni. Kau jadi tinggi dia. Kalian nyang mak ingat teubi-teubi pun, tina dia bibit-bibit ka hana lah ilmu. Jadi, lhèe uroe kemudian, lhèe pui ka lhèe tuwoe, memang nyan na trok watèe hom di bahagia rumoh nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Enggak. Oh, ya. Ayah hana mi juga pinjam cetok dah. Keupeue? Peugah, ya, peugah uroe labu lampôh. Hana cetok. Nabi dah. Nabi dah. Hai, uroe labu 10 boh, kuda bela cetok. Mana ente-ente na cetok? Buat. Mana kau kalian cetok, Bang? Ya, kau lah, kalau kau hanjeuet kubi keudroe. Kita yang hanjeuet tu, ambil oh, nyium ni. Nyan tu hana keu meunoe lagèe nyan. Bak kana kami. Nyan ya kan, mak. Nyoe keu nyoe makajih lôn buka meunan nyang geuhon nyoe. Mangat deungoe mangat, peugah di cukup mangat. Kubu eh. Tak lakèe catok teuh hai Nabi, Nabi sa catok. Nabi sa catok. Hana cukup bi lôn catok. Payah bloe catok. Bèk pula capli agoe ateueng, capli agoe ateueng bawang, meutani pangkai tan. Man barô nyoe, hai tiga, man tiga peue kubloe, hau peue ka pula. Iban ka sa su. Tu lah ulèe até sakét ibu kan. 6 buleuen kemudian, tuwoe lom ibu nyang lakèe lah rumahnya. Nabi Ilham dia, keupeue Ilham? Ayah Nabi lagèe na kuah mon, na pula japi, hana lé ie sang na kuah mon. Hana Ilham. Oh lah, ka Ilham. Lam kalam hana guru lam bak meunedong ni, teuka ie kalam. Na lagoe bak ueh bak ulôn lam lagoe nyoe bi nyang takalon-kalon. Nyoe nyang pulée, ya pula japri, bloe lam-lam ilée. Lagée meutuléh tawai han dua baca. Memang nyan tahu nyang neubuat, tapi neujabarkan keudroe lah, ha? Nyang lakée pulang keu hai bin. Adoe peugah nyang beutingat mak teutôp rumoh dan nana, nyang neubi ingat, neubi ingat lom. Nah, nyan kan. Jadi, ka peurumbok ka lhèe boh. Saboh teuk nyang terakhir. واعف عمن ظلمك, nyang ureueng akan damai syeuruga. Kira, ya Allah, bina kamoe malam nyan sinoe beujeuet ka tuan syeuruga. واعف عمن ظلمك, bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau. Baik cit. Tapeumaaf gob nyang zalimi geutanyoe. Dipeukaru geutanyoe, diteunak geutanyoe, diupat geutanyoe, diduek idong, didong dipeukaru geutanyoe. Sedangkan geutanyoe minyong nyoe geuhindari leubeh-leubeh lam buleuen nyoe nyoe. Buleuen Syakban nyang pukul lagèe nyan hana geutamphon, hana geupeuampon dosa deuh bak malam Baraah. Ya kan? Nyang keu keunan malam Baraah kan? Malam Baraah nyang keu geutanyoe. Baraah. Baraah. Baraah lé ureueng Aceh. Geureuôk lé ureueng pajoh khauri. Nah, malam geureuôk awaknyan. Nah, nyang malam nyan geupeubeubaih ureueng dum. Peuampon dosa. Nyang ureueng nyang teupeugah bunoe hana ampon dosa nyan. Ureueng koh silaturahmi hana ampon dosa. Nyang keu jeuet jaga peugah. Han bèk kamoe tindeng-tindeng lam donya nyoe siat, kau maté jih. واعف عمن ظلمك, bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau. Hana lé sakét até nyan boh. Kibai peulaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi peumaaf. Nah, na ureueng teungku meutuah, Nabi hana lé tapi teupeungaruh. Nabi hana lé, tapi teupeungaruh jih sampai teuma Islam. Na hana lé Nabi. Nyan na Nabi jeulaih deungon langsung. Watèe hana lé Nabi, tinggai keu Nabi teuma Islam. Yahudi. Na sidroe peundeta, watèe baca kitab, ideungoe lé umat jih lah, ha? Lé murid lah, nyang basa dia. Ibaca kitab Taurat, meurumpok na Nabi Muhammad, beungèh keu Nabi, ipriek kitab. Na beungèh dia keu ureueng nyan. Watèe meurumpok na ureueng nyan tapriek buku-buku, ha, ka. Yahudi nyan ban baca kitab, meutuléh nan Nabi Muhammad, nan cerita tentang Nabi. Ipriek kitab. Lheueh ipriek, itot. Nyan dum beungèh. Meunan ilok halaman laén. Meunyoe bunoe sipat meurumpok, inoe lhèe pat. Na lom guna jih. Ipriek lom, itot lom. Ibuka lom lembaran laén, lapan pat. Ipriek lom, ditot lom, dibuka lom, 12 pat. Ikheun keudroe lé Yahudi nyan. Nah, can habéh kitab. Memang siapa Muhammad ini? Beungèh that keu Nabi Muhammad. Dibaca kelebihan Nabi Muhammad nyan, hai teurimong nyan, pala. Awai kai peugah lôn na meurumpok Muhammad sa. Mikheun lé murid, bèk neujak, Yang Mulia, Yang Mulia meunurot awaknyan lah. Bèk neujak Yang Mulia, pakon Muhammad nyan meunurot deungoe-deungoe bak ureueng kan. Beungèh han. Apoh hai lawan, man. Teupeungaruh lé apoh. Nyan dan teupeungaruh lé, kesurupan ni pupo. Na peumayang jam ramé that ureueng ka meuramah. Jadi, watèe baca kitab beli-beli, penasaran ni, dia dok meujah deh. Hana peugah deh. Nah, nyan sabab jalan, dia teupeugah-peugah, hai bijak, bèk peugah deh. Jadi, rumoh, ha, duduek keudè saboh. Bèk, kerja, baru kerja. Peugah lagèe di bawah nyan, hai, bèk peugah deh. Rek tu jadi. Ureueng agam. Ampôn macam ureueng agam tu. Jadi, masuk na peugah, no, ureueng inong, enti meularang lakoe, bèk sampai talagèe talarang aneuk miet. Bèk jeuet keu desya. Nyan hon jak bak Nawa, siat hai duduek. Nyan lakoe tu. Lakèe meu'ah, ma. Ikei pi ma aku. Nyan keujeuet tanyoe yo teukinong, sabab takheun ma teukinong. Mana ya, aneuk kaya ke ma? Ma, ya, apa keujeuet meunan? Ma, barang dia ada ma. Inong padahai nyan ni aneuk. Ireuen ni aneuk ikheun bak aneuk, ya, saya nyan mak keucek tu. Ikei nyang peunyan mak, berarti doa dia yang ayah. Kan, buet, buet. Nyang jeuet tanyoe watèe akhé masa yo teukinong, karena takheun ma teukinong. Mau gawat hana kheun meunan, kon meunan cara kheun ureueng awai. Ho ka ma ih, ya, bahasa Aceh. Hai ma ih, ma ih. Yih nyan, nyang istilah ureueng beuet, nyan geukheun damir dalam. Damir geuteukeudi. Ho ka ma ih. Ha. Peue yih nyan? Aneuk soe nan? Na aneuk saboh. Ma si aneuk jih. Nyang kheun hamai. Nyang bulat-bulat dia. Ma. Na gurang meunoe. Mak droe na inan. Inong inan mandua droe. Ya, dua bri nyan. Beugah nyan takoh di kita. Jadi, ureueng chik meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh lah Yahudi bunoe nyang meurumpok ngon Rasulullah. Trok di Madinah, bak geurbang masjid nyan, di luwa lah. "Assalamualaikum," ibu. Muphom saleuem-saleuem nyan, meuta Islam. "Waalaikumsalam warahmatullahi." Kalon sidroe peumuda lagak tampan, bajèe putéh-putéh, mandum buah suruban putéh, ureueng ganteng. "Waalaikumsalam warahmatullah. Hal anta Muhammad?" Hai ka geumoe nyan. Peue gata Muhammad ka geumoe? Soe lôn? Min aina anta? Ana min Syam, min Yaman. Lôn dari nanggroe Syam, dari teumpat nyang jauh. Hon jak, lé meurumpok ngon Rasulullah. Geumoe lom ureueng jaga meunoe. Jadi, di jamé bunoe, ka pikeran geuh. Kok geumoe? Padahai nyang dong nyan Teungku Salman Al-Farisi. Pakon geumoe? Karena Nabi barô sigoe minggu wafeuet, jadi udeb lom beurita jih. Nyang teungoh-teungoh seudeh, san-san teungoh-teungoh seudeh, ka udeb lom kali keu meuceuka. Ka geumoe lom, karena mandum sayang keu Nabi. Beujak tatamong dalam. Tatamong lam dalam, trok keunan di meuseujid, ramé lah ureueng inan. Beuseuleuem, "Assalamualaikum." Bak geujaweueb lé ureueng nyan, "Soe droeneuh?" "Lôn tuan dari teumpat nyang jauh, lôn tuan dari nanggroe Syam." "Ho meujak?" "Lé meurumpok ngon Muhammad Rasulullah." "Adakah di antara kalian yang bernama Muhammad?" Ka geumoe mandum ureueng nyan, mandum geumoe. Yahudi meunoe pikiran gob pat na tatanyong imoe. Sebenarnya ada apa ini? Orang yang kau cari sudah tidak ada. Karena wabah Allah, ka sigoe minggu kau ikut. Nah, siat trok Saidina Ali. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Kadang Saidina Ali pih tampan dah. "Apakah engkau Rasulullah?" "Bukan." Ka geumoe lom Saidina Ali. Pakon droeneuh nyang neumoe-moe, nyang droeneuh mita hana lé, karena wabah Allah, anda terlambat. Ka tahu ya, dia. Peue jeuet lôn lakée izin, lôn keuneuk kalon bajée jubah Rasulullah sa. Jubah Nabi. Sehingga geuhôi Salman lé Ali, Salman, nalon Ali, jak u rumoh siat bak Fatimah. Lakée siat bajée ayah, peugah na ureueng lakée kalon. Jak Salman lagée beuet saleuem keu Fatimah. Soe nyang beuet saleuem bak rumoh aneuk yatim? Fatimah ka yatim. Lôn tuan Salman. Na ureueng nyang peureulée keuneuk ngieng jubah Rasulullah siat. Siapa dia? Diceritalah. Geujok bajée jubah Nabi. Geujok, geujok bajée jubah, geumé lé Salman. Geujok bak Ali, geuleuem, geukalon lé peuneta bunoe, geucom, musok-musok imoe peuneta bunoe. Beunar peue nyang lôn baca lam kitab Taurat teuntang cerita Muhammad. Ali, engkau pun disebut dalam Taurat. Nyang hebat Saidina Ali. Ha? Saidina Ali untuk meukawen ngon Fatimah meudapat restu dari Allah. Nabi Muhammad sesuatu na trok ureueng nyang lamar Fatimah, putra jaweueb, "Untuk ini saya belum berani, karena golom na informasi dari Tuhan lôn." Pajan geuteurimong Saidina Ali, nyan sahabat-sahabat laén dum nyang lamar Fatimah, mandum lakée meu'ah, lakée meu'ah. Kon hana galak Nabi karena ureueng nyoe hana beulanja. Ureueng-ureueng kaya dum trok kiban hana beulanja, Saidina Ali malah gasien. Pakon geuteurimong Saidina Ali? Karena golom trok Ali. Ka lheueh trok Jibril bak rumoh Nabi. Dia sampaikan amanah Allah bahwa Allah merestui pernikahan Fatimah Az-Zahra dengan Ali bin Abi Thalib. Maka jeuet teupeuingat lam ceuramah, bék roh-roh tanyoe tapeuhina zuriet Nabi, keluarga Nabi, Ahlul Bait, meupalu tadeungoe. Nah, benar, ya. Jadi hadirin yang berbahagia, Ali, engkau pun disebut dalam kitab yang saya baca. Sehingga peue nyang dicerita lé ureueng nyan, geutanyoe kiban karakter Nabi, geucerita lé ureueng nyoe, pakiban perawakan Rasulullah, geucerita lé ureueng nyoe. Benar, benar, dia itu adalah Rasulullah. Oleh nyan geukheun lé peuneta nyan, "Ali, kiban cara putra lôn teumpuh lôn beujeuet keu ureueng Islam?" Maka kheun lé Saidina Ali, ucapkanlah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan hana lé Nabi nyoe. Hana lé Nabi. Ingat keu Nabi geutem teuma Islam. Jadi akhir jih, geukheun Saidina Ali, "Ali, neuba, neubantu lôn, neuba lôn bak kubu Rasulullah. Lôn jak ziarah." Nyang terakhir maka geujak ureueng jak ziarah peuneta bunoe bak kubu Nabi. Geudong inan geukheun, "Ya Allah, orang yang saya cari, orang yang saya rindu, walaupun dulunya saya benci, dengan hidayah-Mu, Tuhanku, saya hari ini telah ada hadapan pusara beliau. Hana makna lôn udeb, ya Allah, karena orang yang saya cari dan saya cintai, saya kagumi, sudah tidak ada. Dengan rahmat-Mu, wafatkan aku, ya Allah." Reubah Yahudi nyan, maté peuneta nyan inan dalam Islam. Ka awai geutamong Islam, karena meunoe geupeugah, "Ya Allah, pertemukan saya dengan Rasulullah di alam barzakh, karena lam donya hana meurumpok." Dumnan teungku ureueng rindu keu Nabi, walaupun jih ureueng peuneta, sidroe peuneta, meunyoe keuneuk na hidayah Allah, keuneuk mi peutunyok, na cara, le that cara. Persis lagée ureueng nyoe keuneuk peutamong syeuruga. Aneuk-aneuk miet geutanyoe nyang buet-buet di Palestina nyan. Na cara bak Allah. Hana mungken dipoh uroe malam dipoh. Nyang syiek ka jeuet keu musoh nyang ipoh, nyang manyak pun ka ipoh. Nyang ubu-ubu pun ka ipoh. Han maté sigoe timbak, meugoe-goe, meukali-kali timbak. Nyoe kana niet lom dari Sitram nyan, ini jak boh, jak boh lah. Ingin dipindahkan mereka keudeh u nanggroe-nanggroe laén deh tu. Ini amé u Iran deh. Ya amé u nanggroe laén, neucok. Tanoh neurampas. Nyang meunan akai Yahudi. Ha? Maka Yahudi paling rayeuk adalah Amerika Serikat. Amerika Serikat adalah Yahudi besar, sedangkan Israel adalah nyan Amerika kecil. Yahudi Amerika kecil, Israel, sedangkan Amerika Serikat adalah Yahudi besar. Nah, tanya tak berdoa sabe. Nah, nyan memang cakap lagi. Aneuk-aneuk miet nyoe minta beuhe. Karena ipoh-ipoh hana pre-pre, saba, saba ureueng nyang tawakal. Ya, kepada Allah tawakal, ya. Keudroe kamoe tawakal Allah, hana manyak beu-beu beuhe-beuhe that. Juga bungong-bungong syurga. Karena dizalimi luar biasa, ya. Sithon nunggu lapang habéh peuratang tanoh tu. Watèe tunai lé Allah siuroe. Siuroe habéh Amerika. Karena nyan jih nyang backup Yahudi luar biasa. Peurata. Bagi peugah uroe nyoe nyan latihan, percobaan nuklir Rusia. Pane kon, jitutong, geuteuk. Geuteuk, sabab lam Quran na peugah nyan, angin mengandung api. Meumata nyoe angin cit, angin nyan apui. Iban teugeuli geuteuk Allah. Ha? Iklik lagèe batu bak Tuhan. Tuhan apa yang diberi Tuhan? Tuhan dalam kamar tu. Setelah itu dengan Muhammad Tuhan itu. Awal yang dia kata, "Tuhan, meunyoe tayue na batu, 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 Tuhan, Tuhan, batu, Tuhan, Tuhan, Tuhan." Tuhan, Tuhan dengan inan dalam kamar tu. Tuhan, Tuhan duduk. Tuhan namanya. Sijeuem geupeurata Allah, ha? Siuroe, sithon dikeureuja. Siuroe geupeuhabéh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Allah geupeubi lé ureueng-ureueng zalim, tapi meunyoe ka geureugam hana peue, nyan ingat, aba lôn nyang teurakhir, Allah geupeubi lé ureueng zalim. Oh ka geureugam hana peue. Geupeugah Allah lam Quran, "In yasya yuzhibkum." Kalau kami mau, kalau kami kehendaki, kami hancurkan semuanya. Geupeumaté mandum. Enteuk ka hamé ka lé buet ka durjana, ka maksiat, hai ka lé geupoh mandum, geupeumaté mandum. Sigoe maté, maté. Jadi, hal yang begitu bagi Allah itu mudah. Meunyoe ka maté mandum hana lé ureueng soe cit tinggai lam donya, wa ya'ti bi khalqin jadid. Kami akan datangkan makhluk yang baru. Dan makhluk baru bisa jadi nyang manusia hana cocok lé tinggai lam donya. Bukan engkau-engkau jeuet cit. Naudzubillah min dzalik. Semoga Allah berkasih dan bersayang kepada kita bersama. Selamat menyongsong bulan suci Ramadan. Singkirkan yang tidak baik, fitnah-fitnah hentikan segera. Meunyoe na silaturahmi yang sudah, yang ka cupa, hubungkan kembali. Mari kita saling maaf memaafkan. Rasulullah dizalimi nyan, tapi geupeumaaf. Di Rom berarti, geumeudoa peugah akai kau nyan. Doa yang bersehat dan sebagainya, tidak menzalimi orang yang telah menzalimi beliau. Itulah Rasulullah. Maka Allah neukheun keu Nabi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguhnya gata Muhammad gét that akai. Mudah-mudahan tanyoe umat Nabi pun beugét akai lagèe diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Liang jero tamu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana.